Just amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe inshuti bakunze ba Eagle Stamina TV. Uyu munsi rero tukaba tugiye kunyarukira muri RDC. Umutwe twaje intwaro wa M23 wahakanye gukorana na leta y'u Rwanda. Usobanura ko wahoze ari inshuti ya prezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo, Antoine Tshisekedi Tirombo, mbere yuko aba umukuru w'igihugu. Umuvugizi wa M23 Meja Willy Ngoma yabitangarije mu butumwa yageneye uyu mukuru w'igihugu n'umuvugizi wa guverineri w'intara Kivu y'Amajyaruguru ku rwego rw'igisirikare, Brigadier General Sylvain Ekenge. Uyu musirikare yatanze ubu butumwa asobanura byinshi ku mirwano yahuje M23 n'ingabo za leta, yemeza ko zifatanya na FDLR, Nyatura n'indi mitwe yitwaje intwaro hamwe n'ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye MONUSCO. Ku masezerano ya M23 na Tshisekedi yo muri 2020, Major Ngoma yagize ati hari amasezerano yasinwe hagati yacu na guverinoma ya Antoine Tshisekedi na mbere yuko aba prezida wa Repubulika. Hari umubano mwiza hagati ya M23 na Tshisekedi. Twarwanyije Kabila dufasha uyu prezida. Uyu umunsi avuga ko duhabwa ubufasha n'u Rwanda mu gukora ubushotoranyi. Byashoboka bite ko dushotora iki gihugu? Byumvikana bite? Twebwe nawe twasinyanye amasezerano kandi arasobanutse. Mu masezerano uyu musirikare yemeza ko M23 yagiranye na Tshisekedi harimo kumufasha kurwanya umutwe w'iterabwoba wa ADF ukomoka muri Uganda, ngo bagombaga kwifatanya n'indi mitwe irimo MRC ya Jean Pierre Bemba n'undi wa General Faustin Munene. Major Ngoma abona nta nyungu leta y'u Rwanda yagira mu kuba yakwinjira muri ayo makimbirane. Yemeza ko ari y'abanyekongo. M23 yo ngiraharanira uburenganzira. Abayobozi bw'abaturage babayeho nabi kubera ko abayobozi ba RDC bananiwe gukora inshingano.